Success Story. Success Story, مرحبا بكم الكل pour cette reprise في nouvelle saison de Success Story, une émission برشا منكم تفاعلوا معنا كل اسبوع حبوا برشا. Je vous remercie pour votre fidélité وكل اسبوع تكونوا معنا معناتها اوفياء للموعد موعد Success Story. ضيفنا اليوم هو ينتمي للسي جي دي. ضيفنا اليوم الى لا تيت دون انتربريز انوفانت عنده مده توا اون دوزيام ديجا يا كلكو تون اوسي تنحكيو عليها مي بور لانستون ان نون ريان بما انه باش تروح عليها السؤال وين وقتاش تبدا تسعى نرحبوا بيه سي مالك جلاتي مرحبا بك عسلامه مرحبا بكم بيان سور سي لو ديريكتور جينيرال دي كوليو ودوتر انتربريز تنحكيو عليهم في السي جي دي لي مامبر دو بيرو اكزيكوتيف هو اللي لابل انتربرونيا اي لي ريلاسيون انترناسيونال. سؤال بسيط وين وقتاش تولدت؟ عسلامة تولدت لو 1 نوفمبر 77 في بيريز. في بيريز جوستومون دونك علاش في بيريز؟ شكون يعمل الوالد والوالدة؟ يخدموا في بيريز وقت. شكون يعمل؟ جوريست. Ils se sont rencontrés d'ailleurs sur leur lieu de travail. هذيك في بيريز. في بيريز دونك. Exactement. وين كبرت؟ بيريز زاد العامين الاولانيين ومن بعد روحت لتونس. وين بالضبط في بيريز؟ بيريز 14e arrondissement. دونك تتذكر شنو كنت تعمل العامين وروحت؟ لا العامين هذوكم ما نذكرهمش ياسر اما نذكروا اليوم اللي صاروا من بعد خاطر عاودت رجعت لبيريز جيت روحت لهنا لتونس على الاج دو 2 ans وقريت عديت الباك في تونس ومن بعد عاودت طلعت لبيريز روحت هنا على الاج دو 2 ans دونك في تونس وين عشت؟ المرسى في المرسى في المرسى جينا المرسى وقعدنا في المرسى ما عاونيش خرجنا من المرسى كان انت كي مشيت اتيديون من بعد معناتها لبيريز سينو في تونس وين قريت وانت صغير؟ قريت الوغ جي في الابتدائي نتاعي عملته في جندارك مينيستير ومن بعد تعديت الميسيون في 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 كايو بعد قابلت زوز شو كنت تتذكر على روحك ولا شو يقولوا عليك وانت صغير معناتها قراي عاقل هايج مغروم فماش حاجه بارتيكيو مغروم بها ساك فاش كنت عاقل ولا هايج؟ لا كنت عاقل من الاول ومن بعد هشت بعد قراي؟ قراي من الاول زاده ومن بعد شويه هكا لاج دو 15 سيزون هكا تحت شويه ومن بعد عاودت رجعت. فماش حاجات كنت مغروم بها بارتيكولي حساب مثلا مات من ملي صغير معناتها لي كالكول ولا بلوتو ليتيغ. ابسوليومون با سيانتيفيك. Pas du tout scientifique, c'est le comble, vu le métier que je fais, je n'étais pas du tout scientifique. Tralt section économie ou économie sociale, histoire géo, quand Marlon Miesel, l'histoire géo, d'ailleurs, habite Nakra, histoire géo, habite Nam le journalisme. Habite Nam le journalisme. Il n'est jamais trop tard. Il n'est jamais trop tard, exactement. Donc je m'intéresse beaucoup au journalisme, je m'intéresse beaucoup à l'histoire, ou l'Issa et le Col, je pense que il y a Aïchine ou Tawa, est une conséquence de tout ce qui s'est passé le Khamsinsne le Téli. معناها اللي عايشين توا في تونس واللي عايشين توا داير في العالم دونك على هذاك سيت فريمون ليستوار مي باسيون بوكو سورتو ليستوار كونتمبوريان وكي كنت اصغر مازال ما فماش تاريخ وجغرافيا ومات باش كنت مغروم حتى كان مش في القرايه كوتي فماش حاجات اون باتيكولي تحب مثلا ملي صغير تاجر مثلا ولا تحب تشري وتبيع ولا لا نشري ونبيع لا اما كنت مغروم بالسبور ياسر كنت مغروم بالتنس اللي قبل وقتها معناتها ما فماش برشا عباد كانوا يلعبوا تنس وتغرمت بالتنس داير لعبت حكيت 15 سنه في التنس ومن بعد بيان سور كيما قلت تونسي تغرمت بالكره برشا سينو بالبيع والشريان لا اما عندي اون بيتيت انكدوت على الحكايه هذايا دايور خاطر اخر العوام اللي عديتهم في المكتب كنت بونسيونير اي دونك تعلم برشا حاجات في هالبونسيونير هذايا منها بار اكزومبل كنا انا وصحابي مع ان بتي جروب هكا اون سيتي اورغانيزي كنا نجيبوا في الباب زكوكا ونبيعوا فيهم معناتها نهبطوا في النهار وقت في الاوقات نجم نقولوا معناها لي زور دو ريكرياسيون كنا نهبطوا نمشيو للعطار نشريو كوكا وتسعه نتاع الليل وقتها كي العباد كلها تجوع والعباد كلها تعطش وواحد نمشيو نبيعوا لهم الدبوزه كوكا وكنا نصور وقتها 100 فرنك ولا 150 فرنك على كل دبوزه. من الحاجات هذوما نجم نقول من لابرونتيساج انتربرونيال اللي تعلمته في المكتب. في الـ في الـ في البونسيونير علم برشا. بوكو نو زانفيتي في سكسيس توري فما منهم مش برشا مش الكل مي فما منهم جوزيف باي معناتها اللي تعداو بالبونسيونير ديما فما حاجات في البونسيونير تعلموها اللي اليوم معناتها في حياتهم باي دواف بوكو شوز الوغ باساج في البونسيونير بيزامون نعرفوا اللي توا يسمعوا فينا برشا دي بارون مع طفالهم وكل ديما يقولوا لنا دايغ نحيوهم يحطوا طفالهم يسمعوا سيت ايميسيون بور ساسبيري ونعرفوا اللي برشا بونسيونير ليميت سينونيم دو عقاب في مخ برشا انا كان سينونيم دو عقاب مي اون فيت بعد ابخي بوكو دو ركول جو مسي روندو كونت كو سيتي كيلكو شوز دو تري بينيفيك سيتي بينيفيك دونك سبور تنس كوره ديما سبورتيف ديما تكور ديما نكور حتى لتو
حتى التو دوك ديما لو سبور اي لي بريزون دون سيت ايميسيون سي سي كوم كوا سي فري اللي يقول لك العقل السليم في الجسم السليم دونك توت افي اكزاكتومون اسبري سان دون ان كور سان توت افي من بعد قلت دوك بعد كوليج ليسي سي بلوتو في ليسي فرونسي كمال ليسي فرونسي دوك ليسي فرونسي تجربه مختلفه سي بيان دافوار في لي دو شويه كمينيستير شويه اي سي بور ما بار ان توكا سي تري بيان على خاطر عملنا ان ابرونتيساج معناها نعرف تبارك الله نكتب ونقرا بالعربي اليوم ونجم نتحدث زاد بالعربيه و اكوتي دو سا عندي ان ابرونتيساج j'ai eu un apprentissage en français ce qui m'a permis de pouvoir نمشي نقرا لبرا ou manière petite de choisir la branche que je voulais faire à ce moment-là. Au fil lycée, c'est là où la vocation que tu as cherché, enfin ta vocation, ta télé, ou géographie, ou l'histoire, ou géographie, ou quand tu as dit l'économie, Barça, donc tu as bat ES. Exactement. Section ES, tout à fait, économie sociale. Mais je ne sais pas si le parcours tech pour le choix de ES, mathalène pour le choix la section économique ou la pour les choix plus tard femme j'ai un prof fait la femme je connais fraïk un prof surtout oui qui compte fait seconde qui on devait voir dans cette section choisir que ce soit mathématiques scientifiques ou la littéraire ou la économique et sociale qu'on a un prof d'éco qui était une option je choisisse l'économie sociale. Les melol quand je l'ai choisir le littéraire, moi j'ai un mathématique c'est sûr les. Donc j'avais deux profs. Un dit l'économie et sociale, et l'ihoa atteint l'envie de poursuivre dans cette voie-là. Ou un dit le prof de physique, et l'ihoa matani j'aime envie, j'ai comme le domaine hérité. J'aime. D'ailleurs un dit une petite anecdote à l'arcade, mais quand je suis j'aime en fait le physique. كنت عندي نوت فريمون معناتها اون نوت ابسولومون كاتاستروفيك وقتها ما بيكون كونفوكي اخر عام وقال لي اسمع راهو او باش نعطي معناتها الجمعه الجايه اخر دوفوار نتاع عام كامل باش يفا روبروند تو لو بروغرام كامل ما عندكش مينيموم سبعه في الدوفوار هذاك راهو جو في موبوزي تو باساج بوسيبل حتى في الايكونوميك سوسيال وي ما نقراوش فيزيك خدمت خديت 6:30 فك 6:30 يا اخي 6:30 اون سوفي بور نو با كي سوبوز ان كلكونك باساج اون سيكسيون ايكونوميك اي سوسيال اي ا كوتي دو سا جافي 14 اون هيستوار 14 اون ايكونومي اي سوسيال عندي كنت عندي 12 ا بوبري في المات فرونسي زاد سا الي بيان مي فيزيك سيتي اون كاتاستروف ايكواسيون بيلون ما كنتش نعرف نعملها سي لو كومينغ اوت اكزاكتومون اون سالو لو بروف دو فيزيك او باساج اي توت ا في مدام بلانكو لكن مدام برونكلو من غادي دونك باك اس باك اس سا با كوريكت توت ا في كوريكت 11.81 معناها كلكو بوين دو لا منسيون تري بو دو بوين دو لا منسيون Et ce qui m'importait, Anna, surtout, c'était d'être accepté dans une université française, voilà, parisienne surtout. Donc, Rarba, Kenneth Meloul, Michel Barra. Voilà, tout à fait. Voilà. Ouais. Parisienne, plus particulièrement, habite chez Belize. Oui, allez, tout à fait. Khatr Khouet Iradi, ou Ayelti, une grande partie de ma famille était là-bas, ou Souhab Ized Amechin Radi. C'était une époque où l'arbitre Kenouyet l'a essentiellement le Belize, qui m'a joué à la France. Avec objectif, je m'allais faire les retards au mort. Sorbonne. Il y avait trois choix à mettre, j'en ai mis qu'une seule, c'était la Sorbonne, c'est celle dans laquelle j'avais été accepté. Voilà, accepté, fait la Sorbonne, avec Panthéon-Sorbonne, bac ES. Facile, on a joué tout de suite pour la suite, justement, Bad Bac et l'expérience professionnelle, l'entrepreneuriat, tout de suite, ma Malik Ghelletti, c'est Malik Ghelletti, donc, qui est à la tête d'Ecoléo Lyon et d'autres entreprises, ouf CJD, Rajen. مواصلين في برنامجكم معنا سيد مليك جلتي مدير عام ايكوليو جدرك تحية مرحبا بك معيشك مرحبا بكم الكل مرحبا بك سي وسيم بور سو كي سو دوموند شنو هي ايكوليو دايوغ احنا جايين مي نجم نقولوا كلمه تاع في البيو ديزل فوالا اكزاكتومون نجمعوا الرسك الزيوت الغذائيه المستعمله نبدلوهم اون بيو ديزل اون بيو كومبستيبل مي اون باكسبيكي من الاولين اللي بديت اي تو لو بروميي Il y avait peut-être des initiatives, mais un peu, c'était la première, voilà, c'était voilà. la première. Il y avait une toute petite initiative à l'époque, mais qui n'était pas du tout dans le biodiesel, qui était dans la fabrication de savon. Ah, mais ouais. t'en arqué au... Pour l'instant, il n'en est rien, ça y est, bac en poche, fit Sorbonne, voilà. Fait Tadeo, la OMF Belize. Oh, magnifique, magnifique, extraordinaire. Extraordinaire, enfin, de passer de système hack à lycée, ou t'as le système fac, ça a été un choc, on va dire, scolaire. Le choc.
forcément les premiers mois on n'était pas très assidus, on était tout un groupe, Twins a travaillé dans la radio à Belize, j'avais eu des amis de locaux de Belize, des Parisiens. Travail dans le fac, c'était notre première année de fac. On a découvert beaucoup de choses. On a découvert une nouvelle vie. Déjà, on passe d'une Belize. On s'est un petit peu perdu dans la masse parisienne au début, donc ça a été un petit peu compliqué. Mais petit à petit, on a réussi à s'adapter. Et le système fac fait que on a connu les premiers désagréments d'un étudiant. Les premières semaines, on connaissait Nakarao Barsha, et puis petit à petit, on s'est rendu compte à quel point il fallait la Zemna Nakarao beaucoup plus en fait, en réalité, qu'à l'époque lycée. Donc une première année un peu laborieuse, mais très très vite, on a su prendre le pli de la période universitaire. Qadim al-Am donc Fais Sorbonne, Tlef Esnin, et après je suis passé dans une école, j'ai fait des études d'expertise comptable et de commissariat au compte. Ah, ou allez شو اللي خليك تختار ابري تقول لك علاش قال ما كنتش ماتو ما تحبش الحسابات الجمله مي علاش على خاطر ابري رونسينمون بري انا وقت سا كومونسي ما فولونتي دو فولوار كري ما بروبر ستركتور وقت سي فريمون لا كو سيت فولونتي لا جي كومونسي ا افوار لانفي دو كري ما بروبر ستركتور اي سيتي لا ميور فورماسيون بوسيبل احسن فورماسيون اللي هي في الدروا وفي في في الجيستيون دونك ديما انا نسال السؤال هذا اليوم بوغ فوا لي ديغا فوا ما سالتوش خاطر نسال اسكو لانفي كانت عندكم ديما يقولوا لي لا جات من بعد دونك انت انا لانفي موجود دونتربروندر دو لانفي دونتربروندر اي فوني بيان افون ليدي quelle était quelle serait l'idée معناها que j'aurais quelle serait l'idée que le projet d'une idée voilà l'envie d'entreprendre est venue bien avant d'avoir une idée ou dima tlaouchou fkar ah dima jarabou mala taqad ça c'est important le liaisement fina barcha abedi laouchou fkar ont envie d'entreprendre mais يقعدوا au stade d'idée ولا يلوجوا ولا يقول j'ai pas trouvé la bonne idée fait كيف سي le déclenchement كيف سي مخك باقي يخدم ديما يخدم ديما يخدم كي ترى حاجه تقول اه ça serait bien de faire ci ah ça serait bien de faire ça mais تقف غادي بعد تمشي alors ça تعمل موكا وتتعدل حاجه اخرى والا qu'est-ce qui fait que on passe pas à l'acte beaucoup de gens يخمو في الافكار mais يتعدوش à l'exécution je pense que c'est une combinaison معناها de facteurs de différents facteurs de l'environnement dans lequel on est à ce moment-là, dans le contexte manais, dans lequel on est, évidemment de la nature, de l'idée. Est-ce que réellement c'est une idée réalisable? Tiens, ça serait bien de faire un truc comme ça. Mais j'ai été à la suite d'une première idée à la base. Il y a eu une première idée. On avait eu une idée. L'étude de cette idée-là, d'accord. Voilà. Mais sinon, fait la période, t'as le fait Sorbonne, t'as dit, cette envie d'entreprendre, ou un bad, colt, intitulé logique, et nous t'as bas, la piste, t'as l'expertise, l'expert comptable. Voilà, tout à fait. C'est-à-dire, okay. L'objectif, c'était de pouvoir avoir la meilleure formation possible en droit et en gestion, ou d'être autonome à la tête d'une entreprise. Et évidemment, il faut avoir, ce sont deux éléments qui sont primordiaux. Je t'ai appris mais Sorbonne, mais j'aime à ouais l'école. Bah d'ailleurs, quand tu n'es l'école, je n'ai rien donc. L'ENOS, l'école nationale d'organisation économique et sociale. Voilà. Donc, je t'ai appris un petit Le système fac, le système fac m'a pris une certaine autonomie. Vraiment, pour le coup, manais comment étudier wahdek, émettre ses propres objectifs, ne pas avoir un prof, manais ourak, puis je crois le cara ouamel haka, ou la qara haka, ou la qara haka. Système fac, عندك des cours magistraux, ترجع تطلع للبيبيوتيك, تحضر وتعرف اللي عندك des examens في اخرها. Ou tu organises le temps, tu t'organises, tu es vraiment en pleine en autonomie totale. Qu'est-ce que m'a appris? Ça m'a appris déjà à développer l'esprit de synthèse. C'est-à-dire que on n'est pas forcément. C'était une statistique qui m'avait frappé. On avait eu un forum de l'emploi ou un truc dans ce genre-là. J'ai un professionnel à peine 10% des gens font le métier pour lequel ils ont été formés. Manéa, qui peut-être rejoue le fac, si ça se trouve, vous n'allez absolument pas être ni dans l'économie, ni, c'était une fac d'économie à l'époque, ni dans la gestion, ni dans l'économie, si ça se trouve, vous allez faire un tahaja complètement différente. Donc à partir de là, on a compris l'objectif qui était en réalité, indépendamment des connaissances qu'on était en train d'acquérir, c'était surtout d'acquérir un esprit de synthèse. Voilà, c'était ça. D'arriver à comprendre mieux les choses, à avoir une approche des choses. Et je pense que la fac, en tout cas, c'est ce qu'elle m'a appris.
هذا بالنسبة للصعوبة وحتى لافاك ولا ليكول معناتها نتصور ليكول alors là pour le coup c'était beaucoup plus technique l'école était c'était une vraiment une filière معناها expertise comptable et commissariat aux comptes qui est un métier très très technique donc ça m'a appris évidemment tous les mécanismes de l'expertise comptable comment auditer une entreprise comment معناها voilà exactement quels étaient les organes qu'il y avait au sein d'une entreprise et c'est ça ce qui est important c'est ce qui fait la différence ça un واحد يبدا قاري فيدد واحد qui essaye de voir قرايته autrement j'imagine voilà. que انتي بديت من وقت تشوف في روحك dans cette logique d'entreprendre à la tête d'une entreprise donc كل شيء تقرا فيه تحس روحك تستعمل تو تو ناش كيف فهمت c'est comme ça que j'avais abordé la chose exactement comme ça c'est comme ça qu'il faut l'aborder oui c'est tout à fait comme ça qu'il faut l'aborder باش تحسب روحك انت في شركه وعندك شكون يجي كوتشي فيك بلاش exactement tu peux payer ça en bas voilà d'autant plus que Wassim كاين بديت نقرا surtout في الفاك les études m'ont pas du tout intéressé c'était pas du tout intéressant maintenant on apprenait les théories économiques on apprenait il y avait rien de réellement concret c'était quelque chose qui était pour nous qui n'était pas du tout palpable d'ailleurs j'avais beaucoup hésité qui m'a proposé le habit nam le terir mon objectif au début était professeur de devenir professeur d'histoire géo peut-être même pas de devenir journaliste je voulais devenir journaliste et je savais que c'était un passage obligé par l'histoire et etc bas de la fac ou l'école directement. Alors, je reconnais que j'ai eu beaucoup, beaucoup de chance. On devait faire un stage de fin d'études qui devait durer 6 mois dans un cabinet d'expertise. Nous, l'école, juste redem l'école, il y avait un expert comptable. Direct, donc, j'ai eu un entretien. J'ai eu la chance de le trouver, l'expert comptable. J'ai eu un entretien à tranquille. Exactement. Et je n'ai l'expérience professionnelle. Fait l'expérience professionnelle. Le stage a duré 6 mois. J'ai été ensuite embauché au bout de ces 6 mois de stage au Kamal Tamara à l'Arba Asni. Rajaïm Chnarki a des expériences professionnelles à l'entrepreneuriat. C'est Malik Gelletti, Moudiram et Coléo. Aïdan fait le CJD, bien évidemment, membre du bureau exécutif chargé de l'entrepreneuriat et des relations internationales. Et puis, le nouveau-né, Tawando Amami, Tanarki Wali, Bio Challenge, une autre entreprise. Tanarki Wali, Mbat Choya, Hedel Kol, Mbat Al-Akhbar. Moi c'est Fibana Meshkoum Success Story Mana Saïd Malik Gelletti, directeur général Ecoléo, Aïdan de Bio Challenge ou membre du bureau exécutif de CJD Centre des Jeunes Dirigeants ou Mukalef l'entrepreneuriat et les relations internationales. Chadouk Tahir Marhabik. Aïchik, Marhabik. إذن خلينيك خرجت من ليكول قد لقيت اكسبير كونتابل قدامك قلت شنو عملت ستاج عملت ستاج قال لك جا غدوة اكزاكتومون رجع غدوة سي بور لو ستاج سي بور لو ستاج اي توت افي دونك رجعت قعدت معاه قلت 4 سنين اي 4 سنين ونص اكزاكتومون حبيت كنت من الاول انت من الاول تلاقي ستاج ويعمل لا في ميزور ولا كنت ناوي تقعد تلاقي تلقى خدمه غادي كنت ناوي بيان سور باش ناخذ اون اكسبيريونس ايفيدامون بروفيسيونيل امبورتون سكي بيان في الاكسبيرتيز كونتابل سي كو نعملوا دي زوديت On contrôle les entreprises, donc les entreprises, nous trouvons l'intimité d'une entreprise, l'intimité à l'organe d'une organisation d'une entreprise, nous avons l'audit mteha, et c'est il y a un volume important, c'est un camelot avec une entreprise, nous sommes dans une autre entreprise, un camelot avec cette entreprise, nous sommes donc on a une possibilité de vision sur un certain nombre d'activités qui est très très importante. On a audité des entreprises de parfums, des assurances, des banques, c'était très très intéressant. Exactement. Tu vois une machine à une entreprise est organisée, les organes de direction, les processus, les schémas d'activité, les processus d'exploitation, c'était très très intéressant. Directement. Donc dis-moi, qu'a-t-il en parallèle cette envie d'entreprendre cette... Toujours. C'était l'objectif principal pour moi. Une réponse. T'as d'accord, j'ai une ou deux idées liées au Kabbal ou à Matoubs. Hajet. هاك من ذاك الشيء واحد فريمون قالت لك ديما فهمت قلت حاب يعملها ما كرش عليها ماما ميم سي لا فيني با اونتربرون با سويت مي فما حاجه حاب يعملها قال عندكش ذاك الشيء بروجي عندي بروجي هاك سيتي ليبوك وين اون بارلي بوكو دو كوميرس ايكيتابل حبيت نعمل حاجه في الكوميرس ايكيتابل اي نوتامون لي ماشين ا كافي خاطر سيتي ليبوك وين اون بارلي دو بلوز ان بلوز في الشركات دو بيلون سوسيال يافي با كو لو بيلون كونتابل يافي لو بيلون سوسيال في فرنسا بوكو le bilan social et notamment le bilan social englobe indépendamment des salariés de la relation avec le personnel englobe quels étaient les procédés qui avaient été mis en place par les entreprises
pour s'inscrire dans un environnement sociétal, comment améliorer, comment avoir un impact sociétal sur son activité. J'ai trouvé un truc tout bête, c'était de transformer les machines à café qu'il y avait dans toutes les entreprises, parce qu'il y en a beaucoup, machines à café dans les entreprises, de transformer le café avec du café issu du commerce équitable. Et donc de développer tout un marché du commerce équitable pour les cafés. À l'époque, quand on parlait du commerce équitable, c'était essentiellement le café et les matières premières, mais beaucoup, beaucoup le café. On voulait faire un truc comme ça avec des amis. Et ce qui est bien, c'est que dans toutes les idées qu'on a eues, c'était toujours un groupe d'amis. C'était jamais un wahdi hak qaat fdar naqad nkhamm w nhab n'amel haja wahdi. Pas du tout. Il y a toujours eu des gens. Le même groupe, kol mara chkoun. Mais en même temps, on appartenait tous à un même groupe. Mais mara ma hadi, mara ma l'akhra, mara nhkiou ala hkaya kima hak, etc. Enfin, c'était une époque où vraiment toutes les idées fusaient dans tous les sens. كملت بالكابيني وقفت انت استقلت حبيت تخرج في ساعه الوغ ليه انا سيتي تري تري بارتيكولير على خاطر كي جاتني الفكره نتاع ايكوليو ديجا ما كنتش نصور معناها باش نبطل خدمتي وقتها اللي في اللي معناها كيفاش نقول لك معناها سكي سي باسي اس مومون لا كازيمون اوبليجي arrêter et commencer à étudier la viabilité du projet, le Hnef et Tounes. Donc, comme j'ai fait un tour avec mes employeurs, est-ce qu'il est possible d'envisager un délai de congé important pour justement étudier la possibilité de faire cette activité, un délai important, que ça passe sous forme de congé sans solde. Donc, j'ai parlé du projet à mes employeurs. Kalulia, c'est une très très bonne idée. Barachouf, on te dit que tu as 4 jours, je ne me trouve pas, je ne me trouve pas, je ne me trouve pas. Donc, pendant 3-4 mois, 4 salariés, mais j'avais un congé qui était important pour pouvoir mener cette étude, l'Hnef et Tounes. Voilà. Mais qu'est-ce que l'Ecolio fait, j'ai une idée autre. Oui, la fikra de l'Ecolio est très. C'est j'ai tenu à la rafle, je me colle au manège. J'étais même le tao, je suis encore surpris par la manière dont j'ai tenu le fakr. Bon, déjà, mais je n'ai pas l'idée. On avait eu avec un ami du cabinet, on avançait en binôme. On avait le même âge, on travaillait sur les mêmes missions. Où j'ai tenu le fakr à l'époque, c'était l'époque où Raffarin était premier ministre de France, où avait imposé à EDF une obligation de rachat de l'électricité produite à partir de l'éolien. Donc c'était l'époque où on parlait beaucoup, beaucoup de l'électricité produite, des éoliennes, de l'énergie renouvelable, etc. On a étudié la faisabilité du projet, vraiment on avait étudié la question, et en fait l'objectif c'était de mettre en place des fermes éoliennes dans toutes les communes françaises, et de faire participer tous les habitants de cette commune à l'investissement de cette ferme éolienne, qui étaient des investissements qui étaient très lourds. Et à chaque habitant, chaque personne, chaque investisseur pouvait bénéficier d'une défiscalisation de son investissement, d'une rentabilité également, et d'une réduction sur sa facture d'électricité, ayant investi dans une entreprise d'énergie verte. Quand on a vu la faisabilité du projet, on s'est très très vite rendu compte qu'il y avait un besoin en fonds de roulement qui était très important. À l'époque, on avait 25 ans, 25 ans. Donc, et c'était le jour où j'avais un rendez-vous à l'Agence nationale de maîtrise de l'énergie, Fibélise, où j'ai compris que ça serait beaucoup trop difficile pour nous de mettre ça en place. Abat Pshenkalm, justement, le fameux coéquipier, Flarkey, où Nasma a un groupe d'étudiants qui parlent de la récupération des huiles et de leur transformation en biocombustible. Et il faisait ça dans le cadre d'un projet de fin d'études. قربت وذني بديت نسال فيهم يرشني الحكايه كيفاش فسروا لي كيفاش شنو تاخذوا زيوت المستعمل هذه معناتها نتاع الفريتوز هكا تبدلوهم يقول لك اي نتاع الفريتوز وفما شركه تعمل فيها دون لو سود دو لا فرانس في تولوز روحت للدار قعدت نلوج على الانترنت لقيت اون افي لو نوم دو سيت سوسيتي بعثت ميساج ان ميل le direction générale de la Sherik, où قلت لهم راهو معناها que j'étais un étudiant en fin d'études, alors que j'avais fini mes études depuis longtemps, و حبيت نجي, je voulais visiter l'usine, voir à quoi ça ressemblait. من الغدوة الصباح جاوبني le directeur général, وقال لي هاني في باريس وكنت حاب نتقابلوا في الفطور.
Voilà, et c'est là où toute l'aventure a commencé. Ok, c'est-à-dire toute l'aventure a commencé. C'est-à-dire que j'ai voulu jouer un petit peu étudiant, donc quand fait le cabinet Sbeh Kamel, habillé comme quelqu'un qui va travailler, et à la wahed le dar, hati djin, Sbedri ou Mariol, sac à dos, armé étudiant, m'chit, qat ma fulftour, au bout de la troisième question que je lui ai posée, femme Melian, je n'étais pas étudiant, ou khali. Est-ce que je suis en train d'alimenter un futur concurrent en information ? On ne gère pas du tout ce déchet qui occasionne un gros problème. Entre-temps, je m'étais renseigné quand même à l'Israël Fitounes. Le courant est bien passé, ma binette, quand on a fait Tounes, on a fait C'est comme ça que tu as dit le fikram ta écoléo. Exactement. Le fikram ta écoléo. Finam Entre 2005 et 2006. Et on a démarré début 2006, Fitounes. Début 2006. 10 ans. Fitounes, entre-temps, quand l'Oréam, tu as le prix CJD, il est lieu membre du CJD, il chauffe, hein, colle le hasard. Ma conscience est saoulé aussi, mais je te dis que je m'en souviens. C'était en 2010. En 2010, on a la chahine. Elle colle tout de suite, Bad Fassel, pour attaquer la dernière partie de l'émission, tout de suite. راحة البال برنامج العائلة والأزواج نرجعوا في الموسم الثاني وموعدنا يكون كل نهار أحد من ماضي ساعتين الماضي ثلاثة مع الكوتش زهيرة البناني موضوعنا لحد هذية نحكيه على التلامذة والطلبة اللي باش يعيشوا تجربة القراية بعيدة على العائلة حاجة صعيبة على الأولياء كيفاش يتعايشوا الأولياء مع الوضع الجديد وكيفاش ينظموا حياتهم في الظروف هذه شاركونا بأراكم تجاربكم وتساؤلاتكم وكلمونا على 71 725000 راحة البال كل نهار أحد من ماضي ساعتين الماضي ثلاثة مع ريم لانجليز والكوتش زهيرة البناني على إكسبريس أف أم تابعونا على راديو إكسبريس أف أم .com Success Story سكسي ستوري هكا وصلنا لاخر جزء من برنامجكم معكم وسيم العربي وهشام بن عمارة في الاخراج وضيفكم سيد مالك جليتي مدير عام ايكوليو ومدير عام بيو تشالنج وممبر دو بيرو اكزيكوتيف شارجي دو لونتربرونيا اي دي ريلاسيون انترناسيونال في سنتر دي جون ديريجون مرحبا بك عايشك مرحبا بك مرحبا دونك لا رونكونتر فات في باليز الراجل قال لك سا مانتيريس باش نمشيو لتونس دو فيغ سا اونسومبل دونك هو شريكك Si oui, j'ai bien compris. Tout à fait. Technologie, le savoir-faire. Le savoir-faire, essentiellement le savoir-faire, qui était un savoir-faire relativement important. J'ai mis beaucoup de temps. Juste d'accord, l'herkina fille mokbilik, je pars avec un handicap très important, Wessim. Donc scientifique. Et ça, absolument. J'ai un problème, j'ai une véritable carence scientifique. Je n'ai pas du tout, alors que c'est vraiment une approche très scientifique, c'est chimique, c'est un procédé qui est chimique. Donc juste un basto le liissement fina, terzozit le mokli ma'atafsan li laouhou, les restaurants, etc. Tout à fait. Un carburant écologique, tout à fait, exactement. C'est-à-dire, l'activité s'inscrit dans le cadre d'une directive européenne qui impose qu'il y ait un minimum de biocarburant mélangé au carburant servi à la pompe. Mm-hmm. Ce minimum est de 5,75%. Mm-hmm. Donc le marché Rodem Namam Mojout. Le marché européen Mojout. Après, ce qu'il faut, c'est arriver à collecter ce déchet, à mettre en place. Dans notre secteur d'activité, l'entonnoir, il est dans le sens inverse. On n'a pas de problème pour vendre. Notre problématique, elle se situe au niveau de l'approvisionnement. Donc il a fallu mettre en place tout un procédé, toute une stratégie commerciale pour pouvoir collecter ces huiles-là auprès des restaurants, auprès des hôtels, auprès des sociétés qui font ce type de déchets. C'était la difficulté, Flo. Exactement. C'était la plus grosse difficulté. C'est à qui fait France pour installer. Qu'est-ce que tu as oublié, toi, là, c'était facile. Là, il y a beaucoup de choses. Une bonne année. Une bonne année pour arriver. Khatri dit mazal tchouf ou tadrus ou la c'était des lenteurs. La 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 mazal nchouf ou ندرس ou علاش ندرس على خاطر المنظومه في وكاله وطنيه في التصرف النفايات انا اول اورغانيزم انا قبلته سيتي وزاره البيئه والوكاله الوطنيه في التصرف النفايات كي مشينا لهم فسنا لهم فسرت لهم شنو المشروع هي قالوا لي بون ما فما حتى منظومه في الوقت الحاضر موجوده على جمع الزيوت الغذائيه المستعمله قوموا خلينا نقوموا مع بعضنا جميع دراسة ونشوفوا شنو الامكانيات اللي عندنا مش في البلاد معناها في تونس على حكاية الزيوت الغذائية المستعملة دونك مشيت شفت الوتلة قابلت الوتلة قابلت الريستورونات قابلت الشركات اللي يعملوا الرافيناج متاع الزيوت باغ اكزومبل ومشينا ومن بعد قابلنا معناها لي ديفيرون ريسبونسابل دو سيرفيس اوبري دو لاجونس ناسيونال دو جيستيون دي ديشي بور فوار معناها لامباكت كو بو افوار انفيرونمونتال سور اون تيل اكتيفيتي لامباكت كو معناها كيل يوري سور لو بلان دو لامبلويابيليتي ايجالمون كيل سوري لانتيري معناها
معناها de mettre en place une filière معناها de collecte et de traitement de ces huiles usagées. Donc tout ça a pris énormément de temps. Quand j'ai regardé Tunis, beaucoup de gens étaient assez surpris et قالوا لي يا اخي هاك تبارك الله معناها كنت عندك خدمتك في بيليز علاش روحت لهنا و surtout معناها les lenteurs administratives etc. انا j'étais très agréablement surpris, je l'ai حتى اليوم. Au niveau du ministère de l'environnement, j'ai rencontré des gens d'abord de mon âge. Bravo. Puis عمري 26 27 سنه العباد الكل اللي قابلتهم كلهم 26 سنه كي حكيت لهم على جمع الزيوت الغذائيه المستعمله كلهم في بالهم باللي صاير بانترنت وكل شيء كلهم في بالهم باللي صاير لبرا وفي بالهم وسمعوا بالحكايه ايتترا ce qui n'était pas forcément le cas des autres ministères. Voilà. Le ministère de l'industrie c'était plus compliqué. Un ministère de l'environnement, j'ai trouvé en face de moi des gens qui étaient parfaitement au courant et qui m'ont beaucoup aidé pour dire sincèrement les choses, qui m'ont beaucoup aidé. C'est après où la situation a été plus compliquée. Donc faire un des mérites. Voilà, faire un des mérites. طلعت راك معناها بنينا المعمل وبدينا فما بروسيسوس طويل صعيب باش تحول الزيت الكابيون. وسيم كومون سا سباس نجمعوا الزيوت في الزيوت موجود ابري ما بين فما ابري ما بين 10 و15% دو ديشي شنو ديشي هيدريك اي اورغانيك مي ولا ديشي فيهم باكتيريا اورغانيك ايتترا. دونك اون باس بار اون اوبيراسيون دو فيلتراسيون دو سنتريفيغاسيون بور سو ريتروفي افيك ان برودوي افيك موان دو 1% دو ديشي. Après, on fait une opération de pré-transestérification pour baisser l'acidité du produit. Il y a une teneur en acide gras libre dans le produit qui se développe. C'est le niveau, c'est l'oxydation de l'huile. Au fur et à mesure, on va utiliser l'huile dans les friteuses. Il y a une oxydation qui va se créer. C'est en réalité, il y a une acidité, l'acidité de l'huile va augmenter. On va effectuer une opération pour abaisser au maximum l'acidité de l'huile. Et ensuite, la production de biocarburant, c'est quoi? C'est une opération d'estérification. Mebin, un alcool et une huile oléagineuse. Mebin, cette huile-là qui a été préalablement recyclée, ou en tout cas traitée, nettoyée. Quitte autre, juste une question, on est quitte autre, par exemple, itra brut, quand est-ce que tu sors de la biodiesel? Itra zit, tu sors de itra biodiesel. Ah, ok. Voilà, c'est itra zit avec 0,1 litre d'alcool qui vont donner 1 litre de biodiesel. Ok. Voilà, donc on rajoute à ce litre d'huile, on va rajouter 0,1 litre d'alcool et on va se retrouver à la fin avec 1 litre de biodiesel. Donc 1 litre d'huile, c'est 1 litre de biodiesel. D'accord. Voilà. Plus les biches trop loin. Voilà, exactement. Il y a d'autres additifs. Tous les litres. Voilà, tous les litres, exactement. Mané, habitons quoi que les biches l'artour, les biches jamou, ça marche. Les biches jamou, on bat après opération de nettoyage. Hedekaho, les biches nakao en biodiesel. Les biches zidou l'alcool, les biches nakao hedekaho, la quantité biches nakao en biodiesel. Que jamais la tournata, par exemple, zid. On بعد ما تريتينيها باش نلقاو روحنا جمع هذيك لوجيك جمع بلاش على خاطر في تعاونهم بور سو ديباغاسي بالك الزيت هذيك ولا يفهموا دوك اللي يطلبوا فلوس الوغ هذيك الكل مشاكل نتاع المنظومه اللي تحطت وقتها اون تو ستاتوني حتى الدوله معناها كي خدينا القرار الكل مع بعضنا علاش خاطر لابروش مع لانجيد من الاول سيتي احنا نطلعوا المعمل ولانجيد اللي هي الاجنس ناسيونال دو جيستيون دي ديشي باش تعمل ان سيستيم وين باش تحط 2-3 كوليكتور في كل ولايه باش يجمعوا الزيوت ونحنا باش يجيبوهم لنا المعمل وحنا باش نعملوا لي زوبيراسيون تريتمون تري تري فيت اون سي فيت روندو كونت كو لي فوليوم معناها دونت اون افي بوزوان نارريفي با وتكلم لي كوليكتور في كل ولايه ويقول لك ما فماش ودرنا ريسترونيت وما لقيناش زيت وما لقينا حتى شيء دونك اون اي باسي تري تري فيت اون دوزيام فاز اللي ولينا نجمعوا وحدنا كي ولينا نجمعوا وحدنا ومن بعد كي تحطت المنظومه بشويه ولينا شلقنا زاد اللي في التلفز سورتو لي تيليفزيون اترونجير يبي بوكو دو ريبورتاج كي كومونسي ا باسي سور لا ريكوبيراسيون ديز هويل سور لوتيليزاسيون ديز هويل دون لي موتور ديزل avec l'augmentation du cours du baril je sais pas si vous vous souvenez ولي on était à une époque معناها 2007 on était à $140 le prix du baril à cette époque là donc l'essence était très très chère برشا عباد في اوروبا ولي يستعملوا في الزيوت ويحطوهم directement dans le moteur des voitures. Donc ça a développé une concurrence très importante. Et on est rentré dans une espèce de surenchère du prix. Les véhicules qui sont le carburant. En fait, le carburant tous les véhicules diesel. Non, pas du tout, absolument pas. Techniquement, mais c'est légal les tamlo fi. Donc oui, tout à fait. En France, c'est pas justement donc ils ont limité les véhicules agricoles. Là, pas du tout. Ça a été tous les agricoles. En fait, ils ont voulu. En France, ils ont tâtonné. Au début, les premiers moteurs diesel qui avaient été créés pour fonctionner non pas au pétrole,
Mais à l'huile de lin. C'était fait pour fonctionner à l'huile de lin. Donc tous les moteurs diesel fonctionnent à l'huile. Lui, maintenant je me trotte 100% zit fi karhabtek, ma fama hatta mushkla. Les karaba diesel. Et les karaba diesel bien sûr. Ou حاجه اخرى, les prix qui m'a coûté le pétrole qui sont عاليين, tout طايحين. Est-ce que هذا يكون عنده impact على business? Ah oui, alors business interne, ça dépend dans quel marché on s'inscrit. En Europe, oui, علاش على خاطر le pétrole normal est surfiscalisé à travers différentes taxes, que ce soit la TVA, que ce soit la taxe de pollution, la taxe de consommation, alors que le biocarburant, lui, est complètement défiscalisé. C'est ce qui rend le biocarburant compétitif par rapport au carburant normal. Mais tu es en fait Sadrfi, donc. Oui, Sadrfi, oui. La Tunisie ne reconnaît pas le biocarburant comme étant un carburant utilisable. Et la Tunisie n'a pas tellement intérêt à reconnaître ce carburant-là et à l'utiliser Fitouns. Ça a augmenté la caisse de compensation de l'État sur le carburant. Le carburant est beaucoup plus compétitif en termes de coût que le carburant, le biodiesel. Donc dit tout fait à Fino 7, le prix compte du meilleur entrepreneur de l'année en FAF CJD Business Awards en 2010. Et depuis Charmel, c'est Tasni quand même, t'as dit. C'est Tasni. Après ce prix, le développement. Oui, le développement. Hanina fil Maghreb. Mabrouk. Aïchk. Au lendemain du 14 janvier, ce qui était très très compliqué, je me souviendrai toujours, je ne savais pas comment faire. Là, on était à des couvre-feux, le khamsa m'ta lâché, restaurant, match temchi, match pas mazyout fil restaurant, match pas mazyout fil houtla, le tourisme taïr complètement. J'ai reçu un coup de téléphone, vraiment, comme quoi la chance. J'ai reçu un coup de téléphone, un wahed maghribi ou hakeli à la McDonald's, c'est majouda fil Maghreb, et qui lançait un appel d'offres pour la récupération des huiles. Incroyable. Voilà. Donc on est allé, on a répondu à cet appel d'offres, on a traité le dossier au maximum, on était en concurrence avec un certain nombre de mastodontes de domaine interne européen, et on a réussi en exposant l'expérience tunisienne, la particularité de l'expérience tunisienne dans ce domaine, c'est-à-dire qu'on les a implanté non pas simplement une entreprise Fitouns, mais nous avons implanté toute une filière d'activité. Et donc on avait cette expérience-là, et ce qui nous a permis de remporter cet appel d'offres et de s'implanter fil Maghreb. Donc avec une usine ZF fil Maghreb. Non, on collecte les huiles et on les fait venir l'année Fitouns. L'année Fitouns, traité Fitouns, réexporté, principalement de Sadrouine. En Europe, tout le bassin méditerranéen européen, toute l'Europe en réalité, on va jusqu'à Rotterdam, mais pour évidemment par rapport au coût de transport, etc. Notre entreprise est certifiée aux normes ISCC. Qui est la certification de carbone, d'émissions de carbone. Comme quoi, nous participons à la réduction des émissions de carbone. Et donc, le trajet de transport pour livrer notre client rentre en considération dans cette certification. Plus on livrera plus proche de la Tunisie, mieux ce sera pour notre certification. Et entre-temps, il y a eu le nouveau-né, Bio Challenge. Voilà. Donc avec l'expertise acquise, l'installation. En fait, Bio Challenge est une entreprise qui représente de les marques d'automates d'analyse de laboratoire. Et ce sont deux jeunes absolument incroyables qui sont venus me voir il y a un an et demi à peu près pour les coacher. Et au fur et à mesure du coaching, petit à petit, en avançant comme ça, m'ont proposé de participer avec eux à cette aventure qui est une aventure humaine absolument extraordinaire. Et depuis, voilà, l'aventure a commencé il y a un an maintenant et on est en pleine ascension. Et c'est vraiment un domaine d'activité que je ne connaissais pas, que je découvre et qui est très très passionnant, très passionnant. Eco-Léo, Bio Challenge, etc. Chef d'entreprise, c'est un métier avant tout. What's next? What's next? I don't know. Je sais pas du tout. Tunis, Maghreb, peut-être Afrique subsaharienne. La Tunisie pour le moment. La Tunisie a bien bien besoin de ses jeunes dirigeants aujourd'hui. Vraiment. Lium, la taille de l'entreprise. Ecoléo. Oui, Ecoléo. 70 salariés. 60. Tunisie, Maroc, bien implanté sur le marché européen en termes de fournisseurs de matières premières, en tout cas de cette matière-là, de biodiesel. Bon, on subit de plein fouet également la réduction très significative du volume des huiles usagères. Le tourisme est quand même, on est dépendant du tourisme, on est dépendant des zones d'activité, etc. Donc, mais on arrive à se restructurer et on ne peut voir que le bonheur devant nous. Colam ton hybride, 10 ans Snay, donc. Oui, exactement. 2006-2016. Exactement. On salue toutes les équipes. 10 ans et toutes ses dents. Nertmo, Bessouel Bassid, qui va coller le marat. Je n'en trouve les jeunes, les moins jeunes, les moins fins. Beaucoup de persévérance, garder espoir, ne perdez pas confiance et surtout ne baissez pas les bras. On salue votre associé aussi. Oui, le Wilfried Martin pour Ecoléo, Mouaz Azebi pour BioChallenge, grâce à eux, je vis une aventure formidable. Ouais. Et je souhaite beaucoup, beaucoup de courage. Je connais une personne en particulier qui est en train de démarrer une nouvelle activité chez elle, qui démarre dans son garage, à la Bill Gates.
Et je lui souhaite beaucoup beaucoup de courage et beaucoup de persévérance dans ce qu'elle fait. Voilà. Dans quoi, Adema? Oh, elle est dans la allez, entre l'agroalimentaire, plus ou moins. Avec une autre histoire, notre parcours, c'était le parcours de Malik, de Saïd Malik Ghelletti, Moudiram Ecoléo, Moudiram Bio Challenge, ou membre du bureau exécutif chargé de l'entrepreneuriat et des relations internationales, fait CJD, centre des jeunes dirigeants, qu'on demande à l'Express FM. Success Story.